Olim Trade atanga paisa withdraw dan chu hei my account ti amo wallet hi kan metang hei cheng sang ruk le sampali kan ya withdraw ti kan met liang my account ti a hian mo chuan add payment method ti hi lo langa taina hnuai zawk kan metang payment method ti kan metanga IMPS ti lo langa ta hian kan bank account number te kan Aadhaar card number te ka uluk dewin ta hian kan fill up anga chuan continue kan met liang chuan ta hian kan withdraw tursat kan chhunga sang ruk le sampali withdraw ti hi kan met liang tikhan kan ngak do na ni tikhan kan ngak ta a hei dakar khatvel kan ngaka ti chuan wallet atang hian kan transaction history kan enanga cheng sang ruk le sampali kha hei ka account a ron lut chian ni chuan ka withdraw hun hi kwale minute som thum panga ni a dar som le chanvia alo lut ani